¿Ese perro qué? Es tu nuevo hijo. ¿No querías un hijo? ¿Qué perro es? Pomeranian. Toby Kichito. Te presento a Fernando ¿Dónde lo Serrano. consiguieron? Para que veas. Para No, no, las manos están todo lleno de pelos. No, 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 no. ¿Cómo le dijiste ahorita? ¿Te parece que? Bueno, voy a hablar con este